Iduk Japun malalai penganyi Japun menembak alang dalam bandar. Ampun beribu kali ampun kami mulai mengarang kabar. Kok nyampang jadi kami ke banda orang naden bandan. Ayat tangan di muaro tumbuh bamban di sawali. Kaba orang naden kaban kok bohong kami ndak satu batu jo badan ndak malik die. Bakai malagotan sago bakai jo akaba. Kalau di langit datang itu tiba di dunia jadi kabadi. Talia lui malabuayan laju babuayan nak sanyo ayo. Bugia lui ragi katuju sayang sakete kawan punyo die. Bilang-bilang malah diumpulan tasisi di ruang lantai. Kok dibilang sadonan dape nak tinggal untuk ladiakan wengi. Kalau orang nan pangandai Ayaji langsung babi dua di tepi banda belok jalan simpang 3. Abis seri cerita masuk tetong kerjadian di kota Jakarta. Ujang jenggo namo pelakunya. Anak seorang tongga babel yang si upiak sinan si buyang sinan. Si bunsu indak baradik si tu indak bakakak die. Situ malah indak bakakak anak kesayangan saja lah itu etong si ujang jenggo. Saban selamuinyo tamat malah basikola cuy tu bana katonya kini kayu jadi lekaba jadi. Kok rumah malah tingkek batingkek ndak tanggung kayu ujang jenggo sampai ran orang banyak.
Selagi orang kemana ndak tahu, tapi sebagian adonan tahu. Baso jang jenggo ketua bandit kota Jakarta. Ketua bandit kota Jakarta, cuy itu bana katanya kini rumahnya di Tanah Abang. Cuy itu kabato bilang, Ketua bandit kota Jakarta, tasiar ke mano-mano, te beritaken kumari. Baso jang jenggo ketua bandit gadang kota Jakarta. Sampai tahu orang di Surabaya, cuy itu bana katanya kini ke Medan orang tahu juga, sampai ke Lampung orang lajale. Baso ketua bandit kota Jakarta, cuy itu bana katanya kini sadang untung kadian ala. Ayah cuma di kabatanyo onde nak kandung sayang nae di Malabanang dapet piti cuy tu bana tanyo ayahnya. Mangko cuy ko malah kayo jadi bajadi cuy tu malah katanya kini menjawab buyang mujang jenggo onde opai katoinyo. Semanja ambo taman sekolah, kenapa nak tahu malah di badan ambo lajale ambo manggale ke Singapura cuy itu katanya kini. Sekali pai ke Singapura baju tapi tita bau cuy itu katanya jenggo. Sanang hati apanya jomande onde nak kandung sayang nae kola cuy ku malah katuang lasanang di dalam hati ndak ado ambo kecewa lai onde nak kandung sayang nae. Alaju bae nae pakat orang kurang siang padi ni manci kurang sisi tune menjadi sagan badayung nganyi sagan tahu. Kolala jale yang babelo ke Singapura lasanang komana di dalam hati indah ado denai. Oh apa camilai nae. Abi hari babilang hari abi bulan lah baganti pakan. Rupanya ayah ujang jengko waktu itu sedang menangi di kursi. Tangan tampik di meja sedang baurai sadang barurai ayah mato tabayang-bayang korong kampung mae. Sadang menangi malah di kurisi pulanglah anak kontaninyo nabana mo si ujang jenggo. Satu tibo malah nyo ati rumah onde opai malah katoinyo apo juo
patangikan kalau jadi kayu jadi bajadi kalau to sudah lama bali cuit tu bana katanya kini apa julainan apa tangikan cuit tu malah katanya kini sinan menjawab apa kontaninyo onde nak kandung malah ujang jenggoe ambo indak manangi di bangsa ni dui indak lo adang hati di kayu cuit tu bana katanya kini onde nak kandung sayang naai samansu apa barangke di muaro padang dulu nak kandung aduh maninggan panakan seorang banamu pihak naroma ketek dahulu na yang mau tinggalkan kini antai dui anta lamati anta tagadai ke panti asuhan anta lan dijual durang ke orang Jawa ingin bana naik babalik pulang cuit tu bana katanya kini tolonglah bana sekali kini iko fotonya waktu ketek nambo bau caliak lah diang nak kandung cuit tu malah katanya kini nyo ambil dompet dari saku nyo kaban kabake anak iko fotonya naroma nambo bau cuit tu malah katanya kini nyo caliak malah di ujang jenggo kain batik tabang mangiro unduang-unduang anak arang wayang tampak foto naroma darat tasio badan layaso bayang-bayang sinan watanyo malah ujang jenggon de opai malah katuinyo penakan ba ako pulo diapa cuitu tanyo jang jenggon sinan menjawab malah apa kontanyo onde nak kandung lesayang naai iko panakan kontan ambo duya akhirat ko iyo katu ambo iyo ko indak katu ambo indak kakak bagadi ambo joandenyo cuitu katu apanyo cuitu bana katu apanyo tamanwang buyang jang jenggo onde opai katu inyo kami takaba malam yang para kami di anak simpang tigo dusun Jokota lambo jajak balun bata mula dia kandung oh cewek saranca laiko depai kepanakan kontan opai nomadia japik lah naroma pai balik ke padang barang kos ambo mamba yelah dia kandung
batumpak dia pamalale si ujang jenggo onde nak kandung le sayang naik kok lai buli ambo balik ke kota Padang besok pagi ambo barangke tadagak bana di korong kapuang denai onde nak kandung le sayang naik kok lai buli apa barangke besok pagi apa kepai onde nak kandung sayang naik cari nongkos sapana untuk barangke batumpak di buyung ujang jenggo soal ongkos apa dan came soal ongkos apa dan ragu pokok tabao no makaja oh no makajang wayo nae ndak tangguang gadang hati jang jenggo raso diambuang ngambung ciga raso di ponca anau pompong raso ketibo naromadi Jawa ndak tangguang kadang hati raso basobok jona Roma di raso basobok malanyo jona Roma mota semalam itu ndak tantu hari kasihan onde opai malakat tuinyo kok dapet maminun kopi abimani tambah laulo kok dapet kanda di hati noroma mau pakai sampai tua cuy itu katanya kini bantang kalapia malah pasenjangkan bantang di anak simpang tigo coba dia apa tolong patenggangkan supaya tibola dia kandungan anoroma di siko ya dia tanang letanang lawi suleba pandan kaparang denai jauh juang nyo jauh juang nyo na kandung sayang na Hande dapet juwo nama bangai Hande sanang-sanang laujang di Jawa sanang-sanang laujang di Jawa Naroma pasti dena
tibo di siku sayang apa panek maota malalai ka maota nak tantu hari la siang apo tandonyo hari la siang badakum bunita mi irang balari la tabi candonyo ambun la siang bantuanyo hari di siang baban la siang apa kabar angke lena manjapwi noroma oh nah kandungan tinggana ondei kok lai adona noma di kampung amu denai dielo anak kandungan nak kandung sayang naik pulau talam pulau tarika di balik pulau bantu taji jawe salam lei ujang katingga ambo kabarangke ari kini Pulau Talam, Pulau Subarang di sini nombak badabu dari Nata ke Bangkaulu. Jawe salam naik jawe lah sayang apa kapai bajalan jauh. Antalamu anta sabanta ara ala siapa tahu naik. Indak diaso naik kakabalai dari Nata ke Bangkaulu. Indak dan aso sampai Sari kalau Jokudo sampai Ju. Ala sabanta naik sakalang mulu. Indak diaso juang kabacai tumbuh sansago cari Ju. Ala basalam malaju anaknya onde nak kandung sayang naik ambil loto dalam kandang barangke kini kepala buan nyo ambil oto malah di jangjenggo lah masuk ke dalam kandang oto satu tibo di dalam kandang
Dipasang malah kontak sekali kontak tapasang mesin ni duit nyo panja kompleng jonan kida nyoi jagas malah jonan su gas tainja kemagigi masuk dari satu per kedua dari dua per ketiga ndak tanggung kanceng lari oto gaba-gaba tonggak kawe dipandangi menuju arah pelabuhan cuy tu bana katanya kini dek lama oto balai ndak tanggung kancang lari oto ndak tanggung kancang lari oto makin dikelok makin kadang kancang-kancang ndak tabado-bado lagi cuy tu bana malahnya kini ndak lama sesudah itu kain sarua panjang 9 lapuk tajelo di barando dek lama inyo koma di bajalan nampiang kati bola dia kandungi olah ujang lagi ngodi satu tibu inyo di pelabuhan pintu terbuka sekali karena tahu orang oto malah dijang jenggo satu tibunya di Taluk Bayu bertanya sekali orang kapal onde jangai katoinyo kamajang katorang kapa menjawab si ujang jenggo onde di kandung sayang di apa kababalik langsung ke padang na dole bangku nampere cuitu kato jang jenggo mananga malapanya pulang sangat takui orang di ujang jenggo onde ujang kato orang kapak iyo apa ujang kapulang ado tak ado barang keyo biana lain dan tinggalkan cuitu kato orang kapak sabam kebaannya ba itu sangat takui orang di ujang jenggo padonya dodong odi oleh kapal dan patah patin malah pinjai patin patah panikam banang kasumbu kabadia lia kana lain sungguh baralia sinanju kalau dirandang namuanya kacang elok di bala naknya sapi diambil sado na babungo kalau diantang kabako nama panjang elok di punta naknya singke diambil na payu no
Ditinggan malah ujang jenggo di pelabuhan nayanyo langsung kita sabui ndak tangguang kadang hati ndak tabado lebado lai la barangke kapal di pelabuhan menuju arah kota Padang ndak tangguang kancang komalai kapal babanda-banda lawitan ditampuannya cuitu bana malah katonyo kini babanda lawitan malah ditampuannya cuitu bana malah katonyo kini alasari la duari dalam kapal balai kaisawa panjang asamilan aku tak jelo le dalam kandang dalam kapal balai yang katibo di kota Padang dina yang katibo di kota Padang dina kandung le sayang naik nalamu malalai sesudah itu lalamu kapal balai la masuk di taluk la di kandung pelabuhan la kapal di Taluk Bayu malah labuan kapal ulando turun kasih koci Jange layu gagaman latang garang rumah labaran suwe bangan cila dia kandungan alat tibu malanyo di pelabuhan kapal orang banyak kok bila turun apa jang jenggo ko male turun pulau la masuk kalapau nasi satu tibonyo di lapau nasinya minta kopi sekali kopi cek rang lapau katu ayah jang jenggo maklun lah orang lapau nakana monyo satunya minta kopi latibo langsung makan kumale apa jangan jenggo kalau deniro bau nasi ko dengkana kumale baun gulai kalau denino kumale namo mati kalau dengkana kumana mua sanse nasi lai kana sinda elok lagor yang komalado mudo tidur lai nyota kalau indah noroma di ruang mato demai kok noroma malah di ruang mato ndak lamu leka bato bilang toetong waktu itu lah sudah makan jominun nyoimba orang lapau derang lapau citu bana katonyo kini janrang lapau salah beko tarimu janrang lapau salah enggak pan ambo batanyo kini nasabananyo Iku ado fotonyo na nambo bao manamo si upiak noroma lai tahu orang lapau de inyo cuitu katu ayah jang jenggonyo caliak foto di rang lapau tak kaji sekali rang lapau nasi ko tahu apa cuitu bana katonyo kini dari pak cuitu bana kata orang lapau sinan menjawab apa si ujang jenggo
onde nak kandung lesayang naik karaya nak jinjang laboto kapulang baola batu Laia mo memang ko maurang siko batinnya dagang ndak tahu dena Ko iyo iko panakan apa iyo badaso bana apa bapanakan cuitu bana katonyo kini Sabab ko ba apa mangko ba itu upi na Roma ko tahu orang seluruh di kota Padang Guru-guru sangat sayang kainyo cuitu bana katonyo kini lai tahu apa di Roma ko Dari SD sampai ke SMA sampai kaunan Padang juara umum DPI Nyo paci ko malay juara umum kini nyo kuliah pa diunan Padang dak lama le mungkin tamat tahun kini Cuy itu bana katorang lapo ko iyo lai tahu nak kandung tolong lantan apa sekali kini Ndak jale bana lah dena korong jo kampung dak lama apa tak pulang nak Tolong lapak nak sekali kini cuy itu kata apa ujang jenggo Onde opa kata orang lapau nasi Ndak ka cuy itu bana lo pemana pak kumah di belakang ko cuy itu bana kata orang lapau Mau lapak mau antana cuy itu bana katanya kini Detong orang lapau jawab pak tulanyo amtan sampai ke rumah Roma Kiro-kiro lah jam 2 balik malam sadang lama lalu na Roma nyo imbau di mama kontaninyo Noma lihat doko di rumah noma citu bana katanya kini Nyototo pintu sekali onde nomai katoinyo Batumpak di upiak malah sino Roma dicali air tengah malam anta jilawi anta setan anta ubili nama ngasa Indak duduk no Roma mananga orang maimbau Nyimbau sekali lainnya toko pintu noma ko mama pulang noma citu bana kato mamanya Iko na buyong malah Kamarudin kakak beradik malah Johamak kau nama rantau di kota Jakarta Baru kini naik tercapai pulang citu bana katonya kini bukan pintu pik noromai Iko ndak orang lain dan nomai ko mama kontan kau bana pulang di Jawa cuy itu katoinyo Menanga mama pulang dari rantau bagage na Roma memukakan pintu cuy itu katonya kini Satu pintu kadang terbuka dicali mama kontan awak mama kek na Roma tangama Satu tiba mama di rumah hanya palun gadang denai di Roma
dinoroma hendak diasulai mama kabalik hendak diasulai mama kaidui alah sekian tahun mama tak pulang kini tak capai mama ke rumah tuan alabana demai nama nolong oh mak duduklah mama dia duduklah mama batumpak upiak noroma la pensan dia te rumah disangko mama tak duit lain tak duit lain kira mama awak mai tak capai pulang tak capai pulang duduk lama duduk lama nyopangku mama dikurisi labasa baju yo dia yemato bunga cipago kambang berai kambang dipalak demai Tuan Haji dia kandung sayang Hayya mato mama salam cari Hayya mato mama salam cari la boleh ke kolam de mama le tampe mandi sayang amana batamu juga de mama sayang ona Lanyo apui aye mato di noroma langsung mambil nasi cuitu malah nyokini nasi telata kopi latibo makanlah mama kato noma makanlah mama kato noroma cuitu malahnya kini lah makan mama kontannya noroma lah makan pulo nak lama malah sesudah itu onde nak kandung sayang naik lah sudah makan jominun ala pipata dinantu
Batanyo katurang ko malapiara, kok bagundang tentu sudah makan, lah sudah makan jo minum. Batanyo noroma ka mama kontaninyo, onde mama ay katuinyo, ambo batanyo nasabananyo. Di mama mak salamu iko, indak manyangko kami idui lai itu kato noroma. Sinan menjawab mama kontanyo, induk wala noromai, ambon dari koma kota Jakarta merantau ke Tanah Abang. Merantau kumalai ke Tanah Abang, cuitu katanya kini aduh anak seorang tongga babeliang. Si upiak sinan si buyong sinan si bunsu indak bayadik si tuo indak bakaka anak manju saja nyulai. Banamu buyong pi ujang jenggo samanja inyo tamat marah dari sekolah. Samanja nyo tamat koma dari sekolah manggalempor barang ke Singapura kini ndak tanggung kayo mama dan omai itu katanya kini. Itu ambo babalik pulang Jiramina batang nyopadi Pului-pului ate pamatang Engko ambo datang kamari Gadang kasui kambo jalan Itu kato mamaknya. Mangko ambo babalik malah ke kota Padang menjapui bana kau noromai cuitu katanya kini pado jang jenggo lape kana lain cuitu malah kato mamaknya. Rancak kuat tunggang kanasi dak lape kayu awak kana lain cuitu katanya kini mati ambo noroma gantinyo cuitu kato mamaknya. Tapasu besok kau barangke ke kota Jakarta cuitu bana katanya kini menanga barangke ke kota Jakarta. Sinan menjawab malah upiak noroma onde mama malah katuinyo kok besok mau yang tak bisa barangke ke kota Jakarta cuitu malah jawab noroma. Sabab koba mama mangkoba itu ambo sedang kuliah koma di Unan Padang juara umum ambo di Unan itu katanya kini. Mangko tercapai sampai kuliah di Unan Padang samo sekolah dojo ambo Lukman namo pajatu aslinya anak Batu Sangka. Abang Lukman nama biayai malah di Unan Padang cuitu bana katanya kini yo ndak bisa mau barangke mama ke kota Jakarta. Sabab di mama mangkoba itu esok siang kuliah satu persatu satu laki-laki satu padusi cuitu katanya kini. Pasangan ambo abang Lukman cuitu bana katanya kini mananga kato semacam itu merah batonyo mamaknyo bantu sagu sonsang bulunya bantu saga nanyi empadu katalingo tasinggung yo karuntung miang onde nak kandung nama sayang. Indak sekolah nanambo tanyo, indak kuliah nanambo bilang cuitu katanya kini kau bisua berangke ke kota Jawa cuitu katanya kini tak ada dari lain. Tak ada dari kemana lain cuitu bana katanya kini sedang untung kadian Allah.
manang mama laberang manangi noroma kadalam kang mardemai Amayato naroma di dalam kamar koyo kamu kia janji dedai jauh dah Lukman kandungan dapui bangai ondei magatok bagole ate sopa kok kapai awak kajawa sedangkan awak laba janji jo abang Lukman kok samu tamat diunan Padang langsung baralik nikah laba salam menjawab tantangan bajanji jo Tuan Allah basasi umi jo langit barang siapa mungkin janji menanggung dosa dia sampai mati onde hodai lekasan saidai mama cilako pulo nala pulang kok tak kejadi sampai dedai sekolahmu dan sansai japui dai ane japui ambo dau manai onei sadang magatok dalam bilik tibola mama nanti laku apa juga kau tangikan kau ndak namu kau kajawa apa sayang di kuliah apa sayang di nyawa kau ndak namu apa kajawa noroma bunuh ada nomai malaki siang honde noromai mati lana nak tanggung kaberang malam mak kontanyo kini cuitku dekau noroma tak ada jalan lain ambil lah baju kumpulan lain hari lampiang badaruk siang cuitu bana ketonyo kini lah ambil baju di noroma dalam lamari ayah matu badarai tekan abang de bangai
Lukman katinggal, Lukman katinggal. Oh dan sansai cari dai honei kolak kambo menanggung doso, kolak kambo memungkin janji, lekat tampan kabarang, letampan kabarang, abang Lukman bangai. Maafkan ambo bangai. Kolak kasan sedenai badan ambo de abang Lukman. Lah sudah baju dikumpulkan cuitu bana malahnya kini lah masuk lagi ke dalam tas. Lah disauk pintu nang ketek padu dibunuh di mamak kontaninyo bialainyo pai ke Jawa. Tapi nak orang dari Padang Tabek ke Ilia ke Uang Bakung di Kabek jua ke Cino. Allah barampe dukun malik lah cukui bali mojo tukang tanung ramalan tukang tanung noroma kesansai ju jadi lah dikunci malalai pintu nang adang ibu-ibu lay kepalabuan kapal. Ibu-ibu lay ketaluk bayu nak tanggung kay buati bacarai wawa jo abang Lukman. Selang indak lay salisi indak dapet tababang bangai di muaro. Caka indah dan bagado indah hari siang baca resajo cuy itu katonoroma. Tapi di pasobana bopai ndak mungkin lagi menunggu abang Lukman cuy itu kat. Kaden dulang malah sedulang lagi pandulang ambang di Malako. Kaden ulang saulang lai panjapui carito ujang jenggo batumpak malah dia Bang Lukman lah taunya ta'awin mimpi. Kondak diunan ninyo ndak tembus kondak noroma dibau dina lain di Batumpak di buyang Lukman lapai ke kamar mandi. Sudah mandi kita letakkan lalaki baju sekolah. Lalaki malah baju sekolah lah diambil, malah sepatu diambil, seluruh buku lah barangke komanyo dari rumah. Barangkenya dari rumah ke menuju Manoroma, bajalan tai ibu cok kacang majalan junjung, bajalan tai ibu cuanggang menjalan gunung. Tak lama lagi perasaan badan tuetong si buyung Lukman.
Ko pasti adona lain na manggoda cuitu bana katonya kini ndak lamo inyo di bajalan. Indak lamo inyo di bajalan latibo dumana Roma tolatakan kiro-kiro ayam piang la jam 8. Satu tibu malah di dumana Roma dicalik pintu basao eran taman wang malabang Lukman nyimbau langsung sekali. Noma nak kuliah kau noma lap tinggi gima citu bana malakat tonya kini. Orang na ado na kanyo imbau di malu amu akababu ni nyo imbau sekali lai. Noma nak kuliah noma citu bana katonya kini sinan bakatu malarang sabala. Sinan wakat orang sabala onde bangai malakat tuinyo lamalang abang Lukman cuitu bana katonya kini nak paralu noma bang imbau cuitu bana katonya kini. Noma barangke malah jamanan pagi di paso mama kontanyo nak pai bawa ke Jawa cuitu katonya kini. Cuitu kato malarang sabala batangisan semalam tadi tadanga ke rumah ambo. Nangkato mama kontan Roma kalau ndak namu noma ke Jawa nyebunuh malaki siang cuitu bana kato orang sabala. Mananga kato semacam iku ndak perlu Roma di mulai turis sajola dia kandung. Kepala buan lakang apa di ale manangan nama barangke ndak tentu tas di nyebuangkan oh dia kandungan normal. Yo pada sono mai handai selang indah no masalisi indah dapet tababang di muaro caka indah bagadu indah bagadu indah cari nak tantu de domai tapasoju onde naromai kondak lantai jarang
patui denomai kacang ranggulai oh dia kandungan japui dia Hondei kondak dicadik pandai orang hendak pati jono Roma kami bacarai odiek kanduang langsung nyekaja kata lu bayu Lukman latibo di taluk bayu babuni sarine kapa barangke ke kota Jawa mencari kapa barangke Lukman la pensen ate pasir tak sadar lai dedi Lukman di pantai oh barasono manomai Hondei Lukman latibur tapi pantai kapal barangke menuju Jawa Lukman bagole ate kasih ndak tantu bukunya campakan ndak tantu pena tabuang bagole ke dalam lawi Japui udah nomai sayang nomai ala pensan Lukman di tapi lawi konda ada orang dedai menolong Lukman tampan kamati deledai Hudala pensan tapi lawi tak sadar lai denomai katoinya oh dia Japui dia Hondei kondak laki ditolong kawan Lukman meninggal dalam lawi awak tak sadar rombak latibo mujude ado kawan menolong dia kandungan sayang dia
nyetat yang Lukman ke dalam lapau tak sadar lai dedi di dalam lapau dia kandung tak sadar lai boyang Lukman mencalik nama barangke ndak kabata mulai dia kata Lukman ditinggan malah Lukman sedang pensan malah di tepi pasir neroma jemamaknya kita sabui dia Naroma malaka kita sabwi semenjak nanya malah di dalam kapal makan indah minum pun indah labangka matu menangi labangka matu dimenangi tabayang-bayang malabang Lukman tampak di ruang matu cuy tu bana malakat tuinyo batumpak di upiak malah sinoroma dia langin dak tatabangkan di balam indak talayokkan jauh rantaunya si Pulembang jauh rantaunya malah si Pulembang di balik babang malah simpang tigo siang nanindak malah talalokan malam nanindak malah tasanangkan hatiku sui pikiran bembang biar jauh abang Lukman tampak judi biar jauh abang Lukman tampak cucu itu malah katanya kini sedang untung kadian ala dek lamu malah kapa balai ala sehari 2 hari lah seminggu tolak takkan ampiang ketibo di Pelabuhan Jakarta ndak unuk kaba kita etong lai to etong malah upi noro malah lamo kapa balai la marang ape la di kandung kapa kata pidemai satu merape malalek kapa katapi mamaknya la turun noroma la turun pulau la oyong malah turun di kapa makan indah minum pun indah abang Lukman takkan aju di ko abang Lukman malale dinyo takkan aju nak uno lek kita antang lamu
Satu lah turun malah si upiak jemamaknya rupo jang jenggo lama nanti di pelabuhan kapan tak tanggung kesanang hati. Latibo Roma di kota Jakarta cuy itu kabato bilang lananya ke dalam motoinyo. Cuitu bana katanya kini mama lananya noma lananya dak tanggung gadang hati jang jenggo demai. Sanang hati jang jenggo tak tabado. Awak Batamu Jona Roma Yudi Dek lamu malah tole bajalan tiba di rumah kita letakkan. La masuk oto dalam kandang nyono Roma la barangke nanya. Rumah batingke anjung banjuang kadang hati lai tak adoba. Ala nanya nyokate rumah cuy itu tetong malasin Roma. Ala dilakekan baju na lancak lalaki baju na nelok tak tanggung sanang hati jang jenggo. Ndak tanggung kadang hati cuy itu katanya kini. Awak kayu lah dapet bini narancak di Toetong malah upiak malah sinoroma indah ketinggal cie jum konya bontak malah daun bodi. Kan yang nyo malah kuliran taji cuy tu bana katanya kini idwang mancung coda suntongga. Kok pipi ko mapau dilayang galaknya coli mau angka daguaknya awan tangan tuang. Kok lirik kata bakata sakata tunangan adat sakata tunangan palu sakata dandam dak jadi. Kambangku cantik koma bunga inai kambang guring bunga padi jagi lantik kuku bainai pinggang secakam tiga jari. Bati jiri bak pawi padi ampu kaki bungkas satai tuminyo batalu ruang pajalanan siranjo luluang. Padopai suri nalabi kalau dicali upiak sinoroma barasi bantu Liza Tania di barasi sarupo Liza Tania ndak tanggung kesanang hati ndak tabadola dia kanduannya. Ujang la jenggo di
Alasarinya 2 hari di sinan di rumah mak kontannya. Urang kayo lakana monyo siang di kepe angin lawi malam di kepe angin gunung. Nalalo tatap mante anjung cuitu malah sinoroma. Tapi walaupun lalu di anjung abang Lukman di ruang atau indak lama sesudah itu betong ayah jumandinya nyimbau piak sinoroma nyimbau si buyang hujang jenggo onde nak kandung sayang nae duduk labake apa kaduhonyo nae otale kuranci malana ranggugu ambil sawe kapungalan agak kamari malah dia duduk adonak batin kaden layakan onde nak kandung sayang nae agak kamari malah duduk adonak batin dan layakan cuy itu bana katonya kini la duduk malah nak kontan ninyo samo jaupiak malah sinoroma onde nak kandung sayang na eko anda ado jalan na lain indah ado jalan na lain cuitu bana katonya kini la cukui ala sanggo iko kini to bue paretong elok cuitu katonya kini batumpak di buyong ko maujang jenggo ko pinang lapatui pulang ke tampuknya sire lapatui pulang ke gagangnya itu bananya kini barat kacang patri bajunjuang cuitu katonya kini ndak ada jalan lain ujang kadinikan malalai jonoroma cuitu bana katonya kini ndak dapet maelak lai to etong wakatu itu jang jenggo tak tanggung kadang hati cuitu kabato bilang onde nak kandung sayang nae tanggal 1 kita barale tanggal 1 mulai barale cuitu bana katonya kini toetong buyang lai ujang jeng godusui dase urang di kota dusui dase urang di kota baso dadape jodoh jang jenggo anak padang tanggal 1 mulai barale cuitu katonya kini la masak paretongan timba jo balik la nyuruh sure di mama sure sudah nila salah say alek kamu lela dia kandung di tanggal 1 di batumpak di buyang malalai ujang jenggo la sudah sore di buwe la mulai malape sore undangan baso jang jenggo kabarale di tanggal 1 la dapet jodoh anak padang cuitu bana katonya kini barale 3 hari 3 malam orang kayo nakana monyo 3 klub benanyo panggil dia kandung
dilape malah sure undangan disiar leka mano-mano baso jang jenggo kabarale koma di tanggal 1 lah dapet jodoh anak Padang Citu bana katonya kini ndak uno kita gantang laila tibo di tanggal 1 la mulai jang jenggo leka barale la mulai ben main satu persatu citu katonya kini la babuni musik ko siang jo malam ndak tangguang kasana hati batumpak si upiak jo si buyang batumpak si upiak jo si buyang ndak tangguang lek kasana hati indak tabado-bado lai lalu dianjuang paranginan demai la mulai ujang jenggo barale ndak tanggung kami le manusia orang kayu kadang lekok barale babuni musik komadi le siang jo malam indak tabado banyak udang indak tamue di kuali malimpa-limpa leka balangu indak tatanggung komale banyak orang indak tamue di ngai malimpa-limpa kamu arode mae malimpa-limpa lek kamu aku ndak tanggung banyak manusia orang kayu lanangka namonyo na di bukit datang menurun na di lurah datang mendaiki kok orang kayu bagale adang mana Alek sudah kawin lah selesai cuy tu malahnya kini lah ditutui doa di petigo umur panjang dah arah saki murahnya tutui doa malah diku kali nyetutui doa selamat selamat duya akhirat umur panjang na arah saki murah umur panjang rezeki murah cuy itu malahnya kini orang banyak lebih babalik tinggal jang jenggo malah jono Roma indah tabado malah kadang hati awak kayu bini na rancak cuy itu malah katonya kini tapi kain samping dibawa mandi sudah mandi dibawa pulang amal santiang dibawa mati bini rancak odie oh kadiambil orang odie
batumpak diupiak Malayu Sinoroma sadang pengantin baru jojang jenggo dak tanggung leka kadang hati seminggu malah 2 minggu tuetong si ujang jenggo ndak tanggung kadang hati awak kayu bini rancak pulau abi hari babilang hari abi bulan kabaganti bulan tuetong buyang ujang jenggo jono Roma tuetong buyang malah ujang jenggo lalamoy nyo batu tan ala sebulan 2 bulan ala setahun tolatakan ala setahun tolatakan batumpak disiupiak Sinoroma antamu malang antapun uju itu bana katoinyo Pak Dansik malah jopak kuramil awak labaran subansik Noroma lamil cuitu bana katonya kini ndak uno kita gantang lai sinan makato malah Sinoroma onde odai malah ujang jenggo amil ambula amil malah Caruiko cuitu bana malakatonya kini onde obangai malakatoinyo lamil malah Noroma tolatakan ala sebulan malah 2 bulan cuitu pengandung Noma tuetong buyang malah ujang jenggo semanjaknya sudah beralih tak ada mencari lagi kekayaan labaran suabi cuitu bana katonya kini sadang untung kadian ala indah lamosa sudah itu tuetong buyang jang jenggo tuetong buyang malah ujang jenggo ndak uno kita gantang lai ala sebulan 2 bulan lamu pangandung inyo lacukui pangandung malah Sinoroma ndak uno kita etong lai lama lain upiak Noroma lai lana di laki lalaki di Lainnya anaknya laki-laki langsung nyagi dia apa nama sekali adek karano ayahnya banamu ujang jenggo nyagi nama anaknya Dodi Hartono nyagi nama anaknya Dodi Hartono di Dodi dimbon orang kampung cuy tu bana malahnya kini
Batumpak di bujang malaujang jenggo anak seorang baru kalai ndak tanggung kadang hati onde dodi katoinyo gak capek-capek malah dodi adang onde onai sayang nai apa kapai leka Singapura cuy tu bana katonya kini ndak lah mulai sesudah itu apa kapai le mengalir ke Singapura cuy itu malah katonya kini sedang dibilang malah bilang mana nak kato noromayo laki nyo mengalir ke Singapura ndak lama sesudah itu anak baransu cadia ju lapan degala sebuyang malah sidodi cuy itu malah katonya kini lagadang sidodi apa lagadang malah sidodi apa sedang sayang anak jo apa cuy itu katonya kini sedang kasih mandi jo ibu itu bana katonya kini cuy ko malah di noroma anak labaran suradang yuo cuy itu bana katonya kini cuy ko malah di kau noroma ambo mungkin kabarangke dari rumah kamanggale langsung lele ke Singapura nomai kekayaan awak baran suabi pitila baran sukurang kini ambo kapai mungkin ke Singapura cuy itu bana katonya kini mungkin kapai manggalile ke Singapura cuy itu malah katonya kini katon Roma leyoju onde obangai malah padodi tapaso care jo apa dodina apa kapai mangale ke Singapura tinggal jo ibu dulu nak kandung malaki apa nak pulang magato noroma jo anaknya onde dia kandung sayang dia kok lai buli ambo barangke besok pagi mungkin kapai hati-hati abendo di rumah nai ambo tapaso pai mangale cuy ko bana katonya kini kondak sagan bacare jodoh di cuy tu bana katonya kini tapi apa tapaso pai mengalir naik kok dodi capek-capek lah dodi gadang cuy itu malah nyekini ndak lama apa naik balik pulau cuy itu malah katoinyo sagan bacare jua anak kontan cuy itu kabat tuetong wakatu itu onde dek kandung sayang naik hati-hati lah jodoh di rumah cuy itu katonya kini lah basalam malah jorang rumah bacium anak kapai bacium malah kini anak kapai mamaki noroma mencalikan anak ketek lah di kandungan oh apa kapai indak diaso bamban badare dari nata dedi kabang kaulu
kabang kaulu dia kanduangai Hondei hendak diasuh sampai sari kalau je kudo sampai juo tapi tibonyo lah jauh malam hendak diasuh jo apa ujang kabacare halah sabanta sakalang ulu hendak diasuh kacagai tapi mangale apa ujang tinggal do dia makna capek lah kadang do dia apa kapai Alamagato buyang ujang jenggo mencari anak awak kapai anak mencari lah nyocium di jenggo tapas sujud apa-apai nak kandungan do dia panai Hondei nyocium anak di jenggo hanya matu dari badai mencari anak tinggal jo ibu sadang mantiak bana do dia sayang apa Totingan malah Roma malah jo anaknya ketek tinggal di rumah. Pandai bana udah membajak pasar bawah jo pasar yaji mandi barolek di tapian. Ya pandai bana udah diaga. Bari maha udah lari jo anak ketek dedai. Udah tinggalkan dia kandungan honde dai basalam ujang jenggo hati-hati labang kasih ngapur jangan sampai ado dedai bayo di jalan onde abang
Toetong buyang malaju si ujang jenggo la nyambi oto barangke ditinggan noroma jo anaknya lanyo tinggal nanggari tanah abang kanyo tuju arah kota Bandung ladi kanyo tuju arah malale kota Bandung ndak uno kitu etong lai indak tanggung lek kancang oto ndak tanggung lek kancang lai oto ka Bandung kanyo adokan cuy tu bana malanyo kini dek lamot donyo di bajalan ndak tanggung kancang lai oto kadang-kadang ko malai sayatui aba-aba to nggak kawe dipandangi makin dikelok makin kancang menuju arah kota Bandung tanggung kancang lari oto menuju kota nepal yang gadang ndak tabado-bado lari oto ndak lamoto di bajalan tiba di Bandung tolatakan satu tiba malah di kota Bandung masuk ke dalam lapau nasi satu tiba di lapau nasi minta kopi si ujang ojeng goyo naik satu tibonya di lapau nasi Bandungnya minta kopi sekali kopi tak minta nasi lah datang rangkayo naka namanya ledek kandung ala sudah lenyo makan yo minum cuy itu malah si ujang jenggong sedang merokok-rokok malah di lapau nasi kama toko nangadang pangananyo lekanyo buka cuy itu bana si ujang jenggong sadang pamanuang malah di lapau nasi tuetong waktu itu datang Pak Gaek ke lapau nasi sedang menyandang kambui unjui onde nak kandung malah kata Gaek tu onde nak kandung sayang naik tolonglah Pak sekali kini lesari semalam naik dindak makan kok nyampang nasi lai dape apa karajo ambo namu cuy tu bana kato apa tu
Tolonglah nasi gak sepi yang atunya ayi gak sagale nak tetangguang dan nae malah papawi laoyong ngasunya badan nae kok lai bosutan diambo kok lai bo malah sutan diambo balik nasi gak sepinggan 100 ayi jo sagale cuitu bana katonya kini Mananga pak gae semacam itu ibu pulo malah si ujang jenggonde opa malah katuinyo namu ambo mamali na siapa tapi apa perlu menunggu perintah ambo kamambu apa tatapai cuitu bana katu si ujang jenggong Sinan menjawab malah pakai itu onde nak kandung sayang nae salai dape ambo makan sekali kini apo karajuang suruhan ambo pai cuy itu katonya kini nama cuci oto jadi ju tolonglah pak nae sekali kini Tolonglah pak koma sekali kini cuitu bana katonya kini kato janjenggo lai pulo langsung diminta nasi diminta nasi karang lapo latibo nasi di depan apa gae tu berupo apa gae tu ndak tanggung kalapa pawi Lasari semalam minyo ndak makan cuy itu katonya kini orang lapa kio tagi nasi orang awi tagi aye kato jang jenggong jile apui nasi sepinggan cuy itu kabatu etong lasu dapat tu makan langsung dibayar dia nasi gae tunai Ladi maya nasi pakai tunde opai katuinyo ladi balin rokok di janjenggo ranca ati ju janjenggo de orang bayi ati di balin rokok pakai Ala sudah pakai kameso onde pakai kato jang jenggo ko apa sudah lah makan ko aye lambo balikan ko nasi sudah dibayar 100 rokok sekali kini apa tapaso pai joambo Bakato pak gae tadi onde nak kandung sayang nae kok kato indak le kambulang sadape makan sekali kini kama di bawah ambonamu nae Kama di bawah malam bonamu cuitu malanya kini
onde opa ai kato jang jenggo nanya lapak koma ke dalam oto cuy itu katanya kini nanya sekali pak gaek tu satu tibo di dalam oto laidri masin sekali barangke oto di lapo nasi baru bakato ujang jenggo onde opa ai malakat tuinyo apa orang mapa katuinyo ambo asli di Bandung ju sana indah pemilik tak ado mangkocuy ko na ai jadi badan kadang makan kadang pun indah cuy itu katonyo pak gae kato janjenggo layo pulo onde nak kandung sayang na ai kami balenyo sungai tunu kami di anak pasar Sumedang kamano ambolai kamangadu lata tumbuak di badan seorang cuy itu bana kato pak gae lape nanggari malam yang para anak menjalang pasabuki marana bantu pengasan ya sulit na ai kondak basana sapantun sawa babandalai